Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muslimin dan muslimat kung lo hormat. Alhamdulillah, perlukan syukur pun buat nampak Allah Subhanahu wa taala. Kong Allah Subhanahu wa taala hub jing temai tok dalam hasa ukama kong terlepas mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala nyunan ku ukama Islam. Dan berarti perlu ngawak hatum-hatum perintah Allah dan perintah Rasulnya, mudah-mudahan dia hujung jai dan hu lepas kelah mengazab Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nan. Maka alhamdulillah pada waktu ini dia humatam ka bangkai dalam majlis muzakarah kau atau majlis rumlekan menghukum ahkam Allah Subhanahu wa taala. Sengkemlah hong pu rumlekau dan pu rumlekan ni nyoho betal manfaat dan faedah mai pak trai tumpih kau. Maka janan mai wak trai tok dalam waktu ni jak kau panghasa hadis meng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk te paham julnyu sepi hong te mu'yak di bar senang khiapaknyu. Maka hadis kong holan akan hipau meni nyuci hasa hadis kong pot-pot sumkan dan pot-pot pong tok dalam hukum ahkam Allah Subhanahu wa taala bisa tok dalam syariat ukama Islam trai. Nyunan ke hadis meng Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. An Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha abimraati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka mening mengtalal tung mencaklah hadis ni ci hasa hadis kong pot-pot sumkan dan pot-pot prong nan yau ka mening ulama hulai nyuci hasa phia klau meng ilmu dan mening ulama kai kalai nyuci hasa phia pak menghatum-hatum ilmu nan. Yau ka Imam Asy-Syafi'i dan Imam Ahmad kan hulai yadkhulu fi hadis innamal a'malu binniyat thuluthul ilm. Maka kat Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal kalai hadis innamal a'malu binniyat ni nenyah nyuk merhasa pi klau ni ilmu. Dan sebab kong kalak yanan nenyah dasalai pu het seorang halanan nenyah ke nyu tak tong hong hatai dan tak tong telah dan tak tong jawarah yani angkutanyu. Maka niat hong tai nan nyu hasa meng klau peka ni yani hasa meng hatai dan telah dan angkutanan nenyah genggelak ci hasa hadis kong pot-pot sumkan dan pot-pot prong nan. Dan Imam Syafi'i kan hulai kala yadkhulu fi 70 baban min abwabil ilm. Hadis innamal a'malu binniyat negai nenyah kenyah utama tejuh puluh bab meng hatum-hatum bab ilmu nan. Dan dasalat nyuci hasa hadis kong sumkan ni ya phalo mening ulama hape naik kerang kitab kat mai dan hawak cakti awal kitab kan mening ulama ko kak yanan yang ke Imam Al-Bukhari rahimahullah kan hawak kitab kan ke hujah hadis ni ke awal di kitab kan dan Imam Nawawi tok dalam kitab kan Riyadhus Shalihin dan Arba'in Nawawi dia kong mencalai hadis ni ci hasa hadis kong pot-pot sumkan dan pot-pot pong tok dalam syariat ukama Islam trai yanan mai wak te cak kau ik makna hadis nan ta nyu yebau mneng an Amiril Mu'minin Abi Hafs maknanya meng Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kat pe thaula Amiril Mu'minin nan nya ke Umar bin Khattab. Maka Umar bin Khattab ni nan nya ke khalifah yang ketua hatai meng Abu Bakar radhiyallahu anhu
maka awal gang kumpulan kat nan pelakap kat ngia kat nan la Amirul Mukminin nan ke Umar bin Khattab maka kat je seorang kong temu Islam tok di thon yang kenam mengpiasa dan kat je orang kong teng nabi dalam pu takwah napa Allah Subhanahu taala phat lo dan Rasulullah có hầu hi pas bai kat ru ko kat mung chomnom gang kong Allah nabi te pas bai lai nyu ni je mung ahli surga nan dan kat je gang kong riwayat hadis hau lemur tau klau plus 9 hadis dan kat hatiu 60 klau thon hatai ma kat tai hong sebab Abu Lu'lu al-Majusi hau hi mឺdao klau kat nan ni គឺជាសង្ខេបរបស់អ៊ូម៉ារប៊ីនខត្តាបរ៉ាឌីយ៉ាឡោះអានហ៊ូនេះគឺអាមីរីលមុមីនីនអប៊ីហាហ្សអ៊ូម៉ារប៊ីនខត្តាបរ៉ាឌីយ៉ាឡោះអានហ៊ូយ៉ាងនឹងកលាអ៊ីបាកលាقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول កិនហ៊ូឡាកៅហ៊ូម៉ាត់រ៉ូស៊ូលុលឡោះសល្លឡោះសាឡាមហ៊ូប្រសបតាឡៃអ៊ីនណាម៉ាល់អាម៉ាលប៊ីននីយ៉ាតស្ពាក់ពាក់ញូហាតុមអាម៉ាល់អ៊ីបាដាតនឹងនេះគឺសាសញូហងនេះយ៉ាងនេះamal ibadat គឺហាពេលនៅតែងាក់ញូហុំតានៀតអូគឺទីហៅសាសអូយ៉ាងនឹងកលហាតុមamal ibadat នឹងតតឡាំឧកាម៉ាអ៊ីស្លាមថ្ងៃdanញើញូសាសតានក៏ទទួលមឹកញូនឹងញើគឺហុងនៀតតែនៀតនឹងញើគឺលពិតញូនឹងញើគឺតឡាំហាតាយតានម៉ាណានៀតនឹងគឺតែបោះតតឡាំហាតាយមិននឹងមកអ៊ុលម៉ាពេលម៉ាណានៀតនឹងយកកាIbnu Abidin Al-Hanafi kalai bi annaha qasdut ta'ah wal ibadah wal qurb min Allah subhanahu wa ta'ala bil fi'li dan nyaគឺតែខិនងាក់អ៊ីបាដាតdanតែខិនងាក់ពុតអានdan បជីរូបនៅព្រះអល់ឡោះ subhanahu wa ta'ala នឹងយហងបឌីបណែរបស់ត្រៃdan យ៉ាងนั้นไง Ibnu An-Nawawi ក៏ពេលម៉ាណាឡៃមង Syafi'iyah ក៏ឡៃ bi annaha al-azmu fil qalbi fi ada'il fardi aw ghairihi យើងគឺតែអាហ្សាំតែបោះតតឡាំហាតាយត្រៃតែខិនប្រទេសកាន់អាម៉ាល់ហ្វូរទូអត្តពនអាម៉ាល់កៃនឹងនេះគឺជាម៉ាណាអានីយ៉ានឹងនេះគឺតែបោះតតឡាំហាតាយនេះអ៊ុលម៉ាលនៀតគឺលពីតនេះក៏តឡាំហាតាយហៅកាន់តឌីជីច្បួយនឹងអហៅកាន់ជាឡាហ្វសនឹងអនេះគឺតតឡាំហាតាយរបស់ត្រៃនឹងយ៉ាងនឹងឯងកលអ៊ីនណាម៉ាល់អាម៉ាលូប៊ីនីយ៉ាតហាតុមអាម៉ាល់អ៊ីបាដាតសាសញូហងនៀតយកកទេមួយអេស្មៀងញ៉ាឡាទាហ៊ូនៀតអូគឺអ៊ីស្មៀងទេហៅសាសអូយ៉ាងនឹងឯងទេណាស្មៀងយ៉ាឡាទាហ៊ូនៀតអូមកស្មៀងទេនឹងទេហៅសាសអូឯងវ៉ាអ៊ីនណាម៉ាលីគុលលីមរីអ៊ីម៉ាណាវ៉ាdan spek pek nyu gagal seorang lekainan dan yah nyu hau pak kikik kong nyu niat nan faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih hai ye kong nyu hijrah napa Allah dan Rasul nyu jadi nyu hijrah untuk Allah dan untuk Rasul maka bu hijrah nyu nan dan yah ke nyu hau napa Allah dan Rasul ini ke nyu hau pahala wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha am imraati yankiuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi dan hai kongnya hijrah untuk dunya maka kunya hau dunya nan ya yani ialah nyu hijrah na untuk seorang kemai kongnya khan lekah nan maka nyu hau tak do kemai kongnya khan lekah ni maka nyu ti hau pahala hijrah ki yani Rasulullah fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi maka hijrah nyu nan nên nhớ cứ nhà hậu bạc kệ công nhu niết nên nhớ giờ nên hadis ni nên nhớ cứ nhung ta sebab nhu meneng ulama lai seorang lekai công nhu hijrah meng Makkah na Madinah Rasulullah nan nên nhớ kul bom nang nhu cứ untuk seorang kemai ngan Ummu Qais untuk na tuah kah hong kemai ngan Ummu Qais nan maka hijrah nhu nên nhớ cứ untuk te kemai dan untuk dunya nan cứ nhu hau do niat nhu nan gai yin Rasulullah lai hai kong niat hijrah untuk Allah maka nyo akan ditutul pahala dan untuk Rasul ke akan ditutul pahala janan hadis ni ke nyemta sebab nyo janan Rasulullah hatum amal ibadat gai ke to dalam niat sah dalam niat nan jo la niat nan nyen nyo ke syartun min syuruti sihhatil ibadah nyo keជាសារៈគឺជាលក្ខខណ្ឌសាសនៃhatum ibadat របស់gai dan niat nan gai nan nyoបាញ់ចែកdi antara ibadat dan di antara adah dan tihu maklumnya lah niat គឺសំខាន់បំផុតតតាមអ៊ីបាដាតdan dalam agama Islam tiai di sanyung គឺជាសារៈ dan កាយ niat ញូមង្ហតុមអាម៉ាល់ហាតាយរបស់ត្រៃខ្យោតាយនឹងដែលគឺជាសំខាន់ដែរតតាមអង្គតាត្រៃយក Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ប្រសពតាឡៃ
innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum សម្រាប់ពាក្យAllah Subhanahu wa taala កតិហូអ៊ីអូនៅប៉រូបសាយផងហើតែនទីហូអ៊ីអូនៅប៉រូបផងហើតែនសាយសក់ផងហើនឹងវឡាគីយ៉ាងឌូរូអ៊ីឡាគូលូប៊ីគុមបោះកាន់ Allah Subhanahu wa taala ហូអ៊ីនៅប៉ហាតៃរបស់ផងហើតើផងហើងាក់អ៊ីបាតានអ៊ីខ្លាសនៀតនៅប៉ Allah Subhanahu wa taala អូតើហើឲ្យចេះផ្ទៃនៅប៉ Allah Subhanahu wa taala គេអូយ៉ាងនឹងគេនៀតញុតតងខាងតែយ៉ាតែนั้นនេះគឺញផុតសំខាន់ឡើយហាពេលឡាហាតែទេហាចេះស្អាតហាតែទេសៀមតាន់ទូអង្គូតាទៅឲ្យតាន់អាម៉ាល់ទេនឹងក៏សៀមគេយកក៏រ៉ូស៊ូលឡោះកាន់ហូឡាយinna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wahya al qalbu sebab-sebabnya tak dalam rup sak ni manusia nan dan yang nyamta hasa telok terah hapian lai telok terah nan nyu salahat nyu siam tentu rup sak tumpih nyu nanគឺsiam gai yang sempurna gai wa idza fasadat fasadal jasadu kullu តើហើយពេលឡៃត្រះហាត្លង់ត្រះគងតតឡំរូបសាក់មនុស្សានឹងញុខូតញុហូសៀមអូតាន់ទូរូបសាក់ញុក៏ទីហូសៀមអូហ្គៃអាឡាវ៉ាហ៊ីយ៉ាអល់កលបូហាគីអានឹងនេះគឺជាហាតាយរបស់ញុយ៉ាងនេះគឺហាតាយហើយពេលនេះហាតាយញុចេះផ្ទៃហាតាយញុឲ្យចេះស្អាតមកការអង្គូតាតាន់អាម៉ាល់អ៊ីបតាតក៏ញុចេះស្អាតហ្គៃយ៉ាងនេះគឺលក្ខណៀតគឺជាសំខាន់បំផុតតតឡំឧកាម៉ាអ៊ីស្លាមហ្គៃយ៉ាងលក្ខណៈអ៊ីបាតានតែងាអាម៉ាល់គេហាសាហុងទេហុំតានយិនអូគឺអាម៉ាល់ហ្គៃនឹងនេះតសោះទីហៅអាសាអូតានឹងទីហៅទទួលមើលអូនឹងយ៉ាងនេះគឺបញ្ជាក់ហាឌីសនេះគឺជាហាឌីសគំផុតសំខាន់អូលេហណានម៉ៃវត្រៃហាតែមងទេហូម៉ាត់យើប៉ហាឌីសនេះមកការពេលទីងាត់ចកាវប៉អាម៉ាល់ហាតែត្រៃប៉ហានៀតរបស់ត្រៃមកការខញ្ញះពេលត្រៃមកគ្នាងាក់យកពើពេយកហុងហ្វ្រិនតាអល់ឡោះតានហ្វ្រិនតារ៉ាស៊ូលញូងាក់ពេយកហុងសុនណាតានយកហុងចារ៉ាគងនប៊ីទេងាយ៉ាឡៃទេងាbetui mengsunah dan betui mengkekek kong Allah Ta'ala pada maka amal tin tersah Allah Ta'ala hati tul mu oya putih gleh tersah hong ti hom ta faidah dan hom ta pahala ke o maka tahniyah pu rumlek hasil nasrak mengholan ya la nyemta melu umla ataupun cuk chong harap pe tuntun dan hatian maaf pe hai dan ataupun petan penyuhai wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in